ເອົາເນາະ ຂໍຄວາມເຄົາລົບ ຄຸນພໍ່ຄຸນແມ່ ຄຸນພະທຳ ຄຸນພະສົງ ແລ້ວກໍພໍ່ແມ່ ອ້າຍນ້ອງທຸກໆຄົນທີ່ໄດ້ມາເສຍສະຫຼະເວລາ ແລະກໍໄດ້ມາ ນອກຈາກນັ້ນໄດ້ເສຍສະຫຼະຊັບສິນເງິນທອງທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມ Patthaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Saṅghañca ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bahuṃ sahassamapi bhavantu te jayamaṅgalāni. Munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena tena vidhinā jitavā munindo rakkhantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ຈ່າຍໄຟຄ່ານ້ຳໃຫ້ແດ່ ຝາກຈ່າຍຄ່ານ້ຳໃຫ້ແດ່ ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ພຸດທະສາດ ພຸດທະສາດ ແລ້ວກໍຫຍັງ ກໍມີຢູ່ສອງສາມວິຊາເນາະ ເພາະພຸດທະສາດນີ້ເວົ້າມາໃຊ້ຢູ່ປະເທດລາວນີ້ ເບິດທຸກເລີຍ ອາຈານກໍຍັງຄິດຢູ່ ເປັນເລື່ອງທີ່ວ່າມາໃຊ້ແບບຢູ່ໃນບ້ານນັ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້ ແຕ່ອາຈານເປັນຄູບາອາຈານເນາະ ເວົ້າຂໍໂທດກັນເນາະ ເພິ່ນກໍມີເດ້ ທ່ານຜູ້ຊົມກໍມີ ຜ້າໄຕເນາະ ຜ້າໄຕປະມານນັ້ນ ກໍໃຫ້ມັນຍາກໆ ແລ້ວກໍ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຖືວ່າປະຊາສຳພັນຕົວນີ້ເນາະ ກ່ຽວກັບ ກໍມີລາຍການທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນວັດເຮົານີ້ ວັດລາວພັດທະນາລາວ ໂອ້ຍ ໂດຍທຳມະດາເລີຍ ຄື ບໍ່ເນາະ ເອົາ ແຕ່ວ່າເມືອງຂອງເຮົານີ້ກໍຖືວ່າ ເນຍ ການຢູ່ການກິນນີ້ສຳຄັນ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃສເນາະ ໂອ້ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃສເດ້ ການຢູ່ການກິນ ເຮົາຈະເອົາຄວາມຈິງນີ້ມາເປີດເຜີຍກັນ ເອົາອອກສູ່ກັນຟັງ ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາໄດ້ ມີກິດຈະກຳຕ່າງໆ ໃນປີ 2025 ເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍມີການສ້າງສາ ເພາະວ່າອາຈານຖວາຍກອງການສົງ ຄວາມໝາຍຂອງກອງການສົງຄືຫຍັງ? ບາງພໍ່ບາງແມ່ອາດຈະເຂົ້າໃຈ ບາງພໍ່ບາງແມ່ອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ກອງການສົງຄືຫຍັງ? ຄືເງິນປະໃຫ້ສົງເນາະ ປະໃຫ້ສົງ ຕົວະໃຫ້ສົງຢູ່ໃນຂອບເຂດ ໃນຂອບເຂດ 5 ເຮັກຕາເນາະ ເປັນທໍລະນີສົງ ກໍທໍລະນີສົງຄືແມ່ເຈົ້າແມ່ທໍລະນີປົກປັກຮັກສາ ເປັນຕົວຫ້ອງທໍລະນີຂອງພະທຳວິໄນເດ້ ເມື່ອໄດ້ມາຖວາຍໃຫ້ພະສົງແລ້ວ ກໍຖືວ່າເປັນກອງກາງສົງ. ສົງນີ້ຄືວ່າແມ່ນຫຍັງ? ໃນວັດຂອງເຮົານີ້ ມີສາມອົງນີ້ບໍ່ໄດ້ເປັນສົງ ໄດ້ແນ່ນອນບັດນີ້ ເປັນແຕ່ພຽງແຕ່ບໍລິວານຊື່ໆ ອັດກະພົດເມື່ອໄດ້ຫ້າອົງແລ້ວໄປ ໃນວັນທີ 31 ເດືອນ 12 ເນາະ ວັນທີ 31 ເດືອນ 12 ປີ 2025 ມີຢູ່ສອງລາຍການເນາະ ລາຍການທີໜຶ່ງຄືແມ່ນມີການຈັດປາຕີ້ເນາະ ມາເຂົ້າດາວ ນັ່ງຢູ່ພີ້ຜູ້ດຽວ ມາເຂົ້າດາວເນາະ ມາເຂົ້າດາວອັນດັບໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ເນາະ ໄປອັນດັບໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຜູ້ໄປອັນດັບໜຶ່ງ ໄປອັນດັບທີເກົ້າ ໄປອັນດັບທີ 10 10 ເກົ້າ ແປດ ເຈັດ ຫົກ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ຄັນວ່າເນາະ ຄັນວ່າຜູ້ໃດມາຮ່ວມເນາະ ເພິ່ນກໍມີການສູດມົນຂາວ ເວົ້າເປັນຕົວແທນໃຫ້ແກ່ປະທານທີ່ເພິ່ນປະກາດໄປແລ້ວເນາະ ອາຈານກໍເສີມເຕີມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເມື່ອອີກວັນເສົາວັນອາທິດໃນເດືອນໜຶ່ງ ກໍມີການຕັກບາດອີກເນາະ ຄັນຜູ້ໃດວ່າງກໍໜຶ່ງ ກະມາ ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ວ່າງຜູ້ໜຶ່ງກະມາເນາະ ກໍມີສອງ Sambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ໃຫ້ເຫັນໜ້າແດ່ເດີ ຢ່າຊິເອົາອັນຕົ້ນບັງໜ້າເດ້ ຢ່າຊິໃຫ້ຕົ້ນບັງໜ້າເດີ. ຢ່າໃຫ້ຕົ້ນບັງໜ້າຕິ ເອົາໄປເບື້ອງນັ້ນ ເອົາໄປທາງນັ້ນ. จับดีๆ จับดีๆ เด้อ Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ujucittaṃ purisadammasāvakā puggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo sāvakasaṅgho pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañcare andhivaraṃ āyasā Jayaso jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto. Ahaṃ avero homi ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi.